Kini udah waktunya kamu terbang bebas. Miliki kebebasanmu sekarang. Susulah suamimu yang telah lepas duluan, yang telah pergi duluan. Ya, nikmati kebebasanmu, capailah kebebasanmu, ambil kebebasanmu. Ya, saya bingung lawang tak buka Nah, makannya di sini makanannya. Nah, dekat pintu ya. Nah, makanlah, kenyang pergilah kemana kau suka ya. Nanti kamu udah berlatih cukup lama di kandang yang lebih luas daripada sangkar kecil yang mengurung dirimu 3 tahun lalu. Nah, detik-detik pembebasan Bejowati burung. Udah, ayo itu tuh makanan di depan pintu yang terbuka itu. Kalau makan dan pergi. Nah, ayo pergi kau. Enggak pernah pintu lawangnya dibuka. Ya. Bagus. Pergilah, terbang. Gerbang kemerdekaan telah terbuka. Pintu gerbang kemerdekaanmu telah terbuka lebar. Habis makan kau tinggal pergi begitu saja. Tapi ternyata kau tak menyadari bahwa pintu itu terbuka. Kau terbiasa. Terkurung di situ. Jika ketika pintu terbuka pun kamu tak menyadarinya. Ketertutupan pintu dan ketidakberdayaanmu selama beberapa tahun ini membuatmu terbiasa, membuat rumus dalam pikiranmu. Kamu terkena mental block bahwa ketika peluang pun di depan matamu, kau tak percaya itu, kau tak menyadarinya, sehingga kamu tak mengambil action apapun untuk pergi, untuk terbang, untuk kehidupan yang lebih baik. Tetapi kamu memilih untuk berdiam diri di kandangmu, walaupun kebebasanmu telah terbentang luas di depanmu. Wah. Gimana caranya untuk menyadarkan kamu yang terkena mental block ini? Setiap hari diberikan treatment yang mengarah kepada tujuannya, yakni pembebasan dirinya. Setiap hari pintu ini harus terbuka. Kalau burung pertama segera menemukan jalan keluar, burung kedua ini lebih lama menemukan jalan keluar. Tiga menit lebih kamu mengabaikan pintu gerbang kebebasanmu. Nah, malah pergi ke atas. Gak apa-apa, minumlah dulu. Minum dulu.
Ya iyalah, gak apa-apa, itu bunyi terakhirmu, gak apa-apa lah di kandang ini. Setelah ini pergilah sejauh kau mampu terbang, kau mau terbang. Empat menit. Ayo kembalilah ke bawah, ke makananmu yang kuletakkan di dekat pintu yang terbuka itu. Keseharian yang menjadi rumus, kebiasaan yang menjadi rumus membelenggu pikiran dan tindakan, sehingga menghalangi ke arah jalannya lebih baik. Bulet Tainanggono. Ayo temukan jalan yang lebih baik bagi hidupmu, bahwa kamu lebih baik terbang di alam liar daripada di kandang seperti ini. Tapi kandang ini jauh lebih baik daripada di kurungan kecil yang sebelumnya mengurungmu. Ya. Ayo, hampir saja. Itu pintu udah terbuka, kau tinggal terbang aja. Di depanmu itu bukan kawat, itu adalah udara kosong. Kau terobos saja di situ. Ayo, terbanglah. Tinggalkan kandang sempitmu. Walaupun kandang sempit ini jauh lebih luas daripada kurungan yang lebih sempit lagi sebelumnya. Ketika aku lepaskan di kandang besar ini 1 tahun lalu, perkutut ini bingung mau terbang, gak bisa. Sebelumnya terkurung selama 1 tahun lebih di kurungan kecil, kurungan burung perkutut. Ketika aku lepaskan di kandang besar ini, dia nyaris jatuh dan nyaris lupa caranya terbang. Lama-lama terbiasa dia. Dalam 1 tahun ini dia biasa berterbangan di kandang ini. Memang masih sempit tapi lumayan daripada kurungan kecil, sangkar burung. Nah, setingkat lebih baik daripada tinggal di sangkar burung. Tapi tetap saja dia perlu pembiasaan baru untuk bisa mengenali dan memicu nalurinya untuk bergerak ke arah jalannya lebih baik, yakni terbang di angkasa, lepas ke alam bebas, ke alam liar. Peluangmu adalah pada pintu itu, burung kecil. Ya, malah naik. Ini udah 7 menit ini. Nanti aku tutup lagi ini. Kapan kau terbang pergi, burung? Keburu ada kucing masuk nanti. Ini ku tutup bukan karena aku takut kau lepas, tapi takut kucing memasuki kandangmu dan menerkammu, burung. 8 menit. Ya, rupanya dia lupa. Lupanya rumus pikirannya, rumus nalurinya sudah terlatih untuk berputar-putar di kandang ini, karena ia telah terbiasa tidak menemukan jalan keluar. Mentabloh yang sama bisa terjadi pada seseorang yang karena keyakinannya terhadap sesuatu hal yang dia
terus-menerus berada dalam keyakinan itu, sehingga menutup peluang baginya untuk menemukan hal baru. Dia menutup baru dalam pikirannya, dalam tindakannya, dalam hidupnya.